Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras pe selamat wari Minggu man banta kerina. Janah ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen ras pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa i bas minggu enda. I jenda lit piga-piga momo ras pe kata persinget si banci si ipesehken kami man bandu kerina ngawani perpulungen Runggun KSD Tutungen. Si pemena, sesuai arah arahen i bas pemerintahta nari, rikut pe pengelayasi i bas Moderamen nari, maka tetaplah lebe kita erbahan beribadah ntah pe kebaktin i bas jabunta masing-masing. Si peduaken, janah harapen kami maka kita kerina ngawani perpulungen Runggun KSD Tutungen, tetaplah sibahan kebaktin Minggu i tengah-tengah jabunta masing-masing, ras pe perpulungen jabu-jabu i tengah jabu-jabunta masing-masing. Janah kebaktin enda banci siikuti arah ibadah online i bas GBKP KSD Tutungen. Ras pe banci kang siikuti arah stensil kebaktin Minggu si enggo ipesehken kami man banta kerina ngawani perpulungen Runggun KSD Tutungen. Si peteluken, kerina laporen ibadah kebaktin Minggu ras pe perpulungen jabu-jabu masing-masing banci isetorken ku pertua diaken sektor masing-masing, janah pertua diaken sektor masing-masing banci ipesehken man BPMR Runggun KSD Tutungen si enggo nimai i bas gereja setiap wari Kamis jam 8 berngi. Kata persinget man banta kerina ngawani perpulungen Runggun KSD Tutungen, tetaplah kita njagai kesehatenta i bas masa pandemi corona enda, baik i bas jabunta masing-masing, bage pe ras masyarakat. Janah harapenta pe kerina sesuai arah arahen i bas pemerintahta nari, adi ndarat kita i bas rumah nari, mari sipakailah masker guna njagai kesehatan ras pe jabunta masing-masing. Bengket kita ku kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina, ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote, dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka, arah kebaktin enda ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben nggeluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Matius 6 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken lagu ende-endenta. E maka bengket kita ku bas berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia, sialoi kari alu responsoria. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken kegulutan ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa alu ras kita rende. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me inganta peseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ngkelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta, radu ras kita rende. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina penggelna guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta, radu ras kita rende. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena, tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me Kitab Injil Lukas, bindu 18, ayat 1 seh 8, bagenda katana. Kitab Injil Lukas, ayat 18, ayat 1 seh ayat 8, iogeken kami. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur, maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i je sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Amin gia aku la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perban rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah ulanai ia reh rusur dingen dungna iraukina yoku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa. Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Sejenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ope denga si begiken Kata Dibata si jadi palas renungenta, mari ras kita ertoto. Wari enda Tuhan ngataken bujur kami, meriah ukur kami, itaruhkenNdu denga kami i bas kebaktin minggu kami, si ilakoken kami tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tedeh ate kami megiken kataNdu, e maka ngeranalah Kam erkelangken kemahenNdu, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda. Tersurat i bas kitab Padan si Ndekah, 1 Kronika, bindu 17 ayat 16 seh 27, bagenda Kata Dibata. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia je ertoto ia nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargaku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas taun-taun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? ItandainduNdu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. PeraturennduNdu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah icidahkenNdu kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo meteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerina kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel, janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Panga kunotoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangsangku. Mindo aku man baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading ras ringan i bas ia rasa lalap. Seh jenda pertotonta, temata i bas minggu enda ngata ngenca, ertoto ngataken bujur man Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit dua cerita si sangat sentral i bas bahan khotbahta enda. Si pertama tentang sekalak diberu balu-balu, si peduaken pengataken bujur Raja Daud. Tema utamata ngatakenca ertoto, kuakap ertoto enda lanai asing man banta. Si asing e mekap ndalankenca lang pengertian definisi dari doa itu sangat tidak asing. Apa itu berdoa? Berdoa adalah berbicara, berkomunikasi, menyampaikan sesuatu yang internal dengan Allah kita. Ertoto kempak Dibatata, nuriken pusuh. Jadi ertoto enda mbue kal bentukna, rasa i bas kitab-kitab si deban ituriken adi ertoto atendu, bengket kam ku rumahndu, ku kamarndu, eruk ngerana. Dalam arti makna dari berdoa adalah sebuah percakapan pribadi, labo gelah menggo. Bicara ertoto gia kita darata, bas kerja-kerja, rumah makan, muat ta medak, muat ta tunduh. Ertina si man eruken e labo pintu rumah si teridah, tapi pintu pusuh gelah adi sanga kita ertoto, banci la sibegi sora kai pe. Konsentrasi dan memberikan waktu yang khusus, itulah berdoa. Jadi coba pegermetken gua kita ertoto selama enda. Memberikan waktu yang khusus dan situasi yang khusus, tak ertoto kita erkiteken lit kepentingan keperlun. Ertoto kita ban terdesak, terjepit karena sebuah masalah yang besar. Atau ertoto kita erkiteken lit hal-hal penting si man pindon, ntah turah kebiaren. Bage pe labo dalih, sebab jam-jam genting e pe mbue kang jelma enda la ertoto. Janah ertoto enda pe maksa. Berdoa adalah berbicara, berkomunikasi dengan Allah kita dan menyampaikan apa yang ingin kita sampaikan. E maka labo ertoto enda perlu kal ikonsep. Enda maun ertoto kita mungkin ya ban la si beluh bahasana, tah harus bahasa Karo si tulis, tapi mbue ka deba jelma ertoto enda bagi pidato gelah mejile kal idah. Sanga maba doa syafaat bas acara-acara tertentu, ras labo sada e. Ertoto adalah hubungan kita dengan Allah, tidak ada benar salah, tidak ada kata-kata indah. Ertoto adalah ngataken isi ukur. Rasa i bas pertoton Tuhan lit tahap-tahapna, ngataken bujur, mindo pengalemi salah, ngataken si la metunggung si lit bas kita jumpa ras Tuhan. E maka enca dung bage ialoken me berita pengalemi dosa, e maka situriken ukurta. Dikune kapndu? Lit kalak reh man banta, la turikenna ancar-ancar sura-surana, mis saja ku kalimat inti, la lit tare-tare bintangna. Tah mesera ka nge ngalemisa, kita ndai enggo terpusuh, ya mis kita, alemindu aku tah lang. Rumit kang bage mungkin. E maka ngerana ras Tuhan pe lit torosenna. Ngataken bujur, subuk bagi ukur ras la bagi ukur, sada wari enda. Enggo mulih kita ku rumah nandangi tunduh, ngataken bujur lebe. Medak pagi-pagi ngataken bujur. E maka lit pemindon, ntah lit ndai lepak, tah sengaja tah lang. E maka lit nehken sura-sura. Jadi, Dibata enda ula siban bagi mbuat rekening, katawari perlu je buat, katawari perlu je pindo. Enda pertoton Daud, isehken Tuhan man ajar-ajar apa itu berdoa. Uga ertoto e maknana ras uga carana. Iandingkenna sekalak diberu balu-balu, kai nina diberu balu-balu? Adi bas zaman e, seorang perempuan yang sudah janda, yang meninggal suaminya, lit kendala. Secara hukum ia la kuat posisina. Adi mate perbulangenna, janah lit ertana, labo banci ialokenna adi la lit pupusna, khususna anak dilaki. E maka bagi aku, adi idilo Dibata perbulangenku, la lit pupusku dilaki, adi diberu nca pupusku, ertaku e miser man senina perbulangenku. Kam sungguh sayang e. Di antara orang-orang percaya, peraturan itu belum diobah. Nen ka peraturan bas negarata, bas gerejata. Nuduhken keleng ate pe ketat kal peraturan e, memang benar kita harus punya aturan. Tapi lit situasi tertentu pe pentingen denga peraturan asa keleng ate. Lit deba manfaatkena ka keleng ate gelah ola ndalanken peraturan e, kam nca metehsa tegun siapa kam. E maka jenda perlu sidah, si jadi topik bas khotbah enda nina, ola min surut kinigenggengenndu ras semangatndu bagi diberu ndai, lalap usur-usurna dahina hakim, metehna labo datna erte, tapi iusur-usurna idahina megenggeng ia, gelah begikenna, gia selama enda pe budayana maka diberu balu-balu si bagi ia posisina, labo ndatken keadilen, tapi iusur-usurna. Catatan penting i bas renungen enda bahwa orang yang megenggeng, orang yang meseksek, orang yang selalu berjuang, ibegiken, lang nina hakim e ndai, la nandai Dibata, ras melewas. Saja kai nina, labo ban keleng atena diberu e, saja gelah aman posisina. Nina, gelah ulanai aku igangguina, gelah ula jagusna raukna yoku, kueken nina. Adi kalak si la erkiniteken pe dungna adi meseksek kita ibegiken Dibata, uga me kapndu Dibata si langsung pemilik darah. Anakna kita si pindo, tumarah la berena. Kita pe mon-mon ngilas ateta kade-kadeta, saja adi biak man sampaten, sieteh pe kita usur tokohina, bas mindo penampat ia, sibereken kang. Sieteh kang kita sekali tokohina. Bapata lebihna sase. Itulah makna berdoa. Tetaplah meminta karena Allah tidak perlu menempatkan diri Anda sebagai seorang pengemis. Allah akan berikan. Kita mon-mon labo kita sempat mindo, siagakkan Dibata e ngukurken kita. Ras sekali dua kali kita ertoto la begikenna, mesti ta ngilas Dibata e, dungna ganti gereja. Atau mon-mon pandita si notoken e ka sikataken la lit bas ia Kesah Si Badia. Kita nge ndai begun. Ban pelepasen ningen, la sipulahi begun ndai, si kacip, si tatang, si jujung. Ence sikataken si notoken e la lit bas ia kuasa Kesah. Coba refleksiken. Nina jenda, bukan orang yang mendoakan kita, Anda pun yang berdoa, adi meseksek dingen tutus, ibegikenna. Bagi diberu balu-balu ndai. Dibatata la mungkin banna kita bage. Engkai maka tupung kita ertoto la mis ialoken, jangan-jangan ertoto pe kita labo tutus ras adi ertoto tupung perlu dan terjepit. Enda masa-masa pandemi si gundari. Apakah kita rajin berdoa karena memang lanai lit dahin si deban ertoto ngenca? Deba bagiken pe materi saat teduh ngilas nge atena, lit kalak seh kena WA man bangku. Tiap wari nari nge kebaktin pandita nina. Itu terserah Andalah. Kebaktin bukan pada masa terjepit atau tertekan. Berdoa bukan pada saat Anda punya kebutuhan, tapi berdoa adalah komunikasi antara Anda dengan pencipta Anda sendiri. E maka adi la kal ateta ngerana ras Bapata, lanai kal kueteh nurikenca. Raja Daud bas khotbahta enda ngataken bujur man Tuhan nina, "La metunggung aku ras sinusurku, Tuhan, tapi ipetunggungndu." Jadi, sebenarnya kita tidak layak menerima, tapi Allah layakkan. Jadi renungen banta, ula siakap jago banta seh sura-suranta, ntah la pe ndai sitotoken seh rejeki lo ban jagota. Bereken Dibata kesempaten, mungkin la pe kam ertoto berekenNa, gelah rukur kam, bage kal kelengku, bicara bage ka kelengku, la pe kam ku gereja la ertoto. Aturna rukur kita tergetuk pusuhta, tapi mbue kalak akapna ban beluhna ban jagona. E maka mbue kalak ku gereja meganjang ukurna. Iakapna kalimbubuna GBKP enda. Tek aku kam labo bage, janah ola sempat jadi bage. Kadang-kadang kita tergoda menjadi orang hebat dan tidak memerlukan Allah. Ku gereja kolekta ka, kai ban gereja enda nina, "Bapata si bayakna doni enda perlu kap ndu ia senta." Bukan karena itu. Bukan karena butuh uang gereja kan tetap mengadakan ibadah di rumah. Tapi ban oratna ngataken bujur kita man Bapata arah kebaktinta, hati-hati. Erkebaktin ertoto labo Dibata si perlu, kita si perlu. Labo Dibata si perlu. Alu bage renungenta ngatakenca, ertoto ngataken bujur man Tuhan. Labo perban beres kal kegeluhen enda maka ngataken bujur. Karena orang yang ngasup ngataken bujur adalah orang yang setiap saat merasakan bahwa Allah itu tetap baik dulu, sekarang, dan akan datang. Bujur ningku e labo ban lit perluku, adi bujur ningku ban lit perluku, enda enggo lit sesuatu yang berbeda. Tapi bujur ningku, erkiteken memang Dibata e tep-tep wari engkawali, gia reh si la bagi ukur. Uga nindu ertoto i rumah. Ngasup nge ngataken, bujur ntah jungut-jungut. Ada banyak pendapat, pangan nge la dat bantuan pendeta, nca dat bantuan maka mbe konflik bas ingan kami enda. Lenga sange reh bantuan pemerintah. Jore denga, nca enggo dat bantuan ndai, enggo mbue konflik nina. La kap kita ngasup ngataken bujur e. Sikataken bujur man Tuhan, si ngalo ras si la ngalo. Si ngalo ula meganjang ukur, si la ngalo pe sikataken bujur. Mungkin tegunta enda kalak si deban ngalokenca. Ngataken bujur man Tuhan. Tuhan si masu-masu kita. Selamat beribadah i bas Minggu Rogate, Minggu ertoto man Dibata. Ertoto arah pusuh, labo arah kepentingen, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur kataNdu ningetken kami. Ertoto labo sebuah keterpaksaan, tapi ketedehen ate. I bas ertoto, ercakap-cakap ras Tuhan, nuriken kecibal geluh, ngataken bujur ras nehken sura-sura. Bagelah penggejapen kami kerna ertoto, ras labo erkiteken lit perbebenca kami ertoto, tapi ketedehen kami tetap ertoto ras Tuhan, sebab i je kami ndatken gegeh, semangat si mbaru, ras i je me kami nggeluh. Pertoton e me kegeluhen kalak si erkiniteken. Bujur Bapa i bas kataNdu, sampati kami ndalankenca. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, i bas perdalanen geluhta, khususna i bas kebaktinta wari enda. I bas kita ngataken bujur man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, tersurat i bas kitab Masmur 125 ayat 1 seh 2, nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, nteguh ia la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem. Bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap." Tupung si pepulung persembahenta, mari ras kita rende muji Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, sepaksana kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaat, mari ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, wari enda ikataken kami bujur man baNdu, meriah ukur kami. Janah keriahen ukur kami mabe kami ngataken bujur la erngadi-ngadi man baNdu, khususna bas paksa enda. Isehken kami persembahen kami i bas jabu kami nari sekalak-sekalak. Tuhan si ngaloken, si mpebadiaken, gelah arah persembahen enda terpuji termulia gelarNdu. Tole ertoto kami, Bapa, khususna i bas paksa enda. Tedeh kal ate kami tetap ersembah man bandu, radu ras kerina ngawan ni perpulungenndu. Tapi la ate kami nguraki ketedehen ate kami erkiteken la kami banci erkebaktin rumah pertoton. I tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak tetap ate kami ersembah radu ras isi jabu kami. Pasu-pasu kerina keluarga kami, subuk si tading ras kami i bas kuta, bage pe si ndauh tading erkiteken situasi. Tuhan si engkawali kami i japa pe ringan kami ras isi jabu kami, i je me tetap kami ersembah, nuduhken maka kami nggejapken uga pengkawali Dibata i bas kegeluhen enda. Pasu-pasu arak-arak isi jabu kami. Terlebih-lebih pe Tuhan, pasu-pasu gerejandu i bas belang-belang pertibi enda, i bas ia erkebaktin bali ras kami i bas inganna sekalak-sekalak. Malemlah atena. Ersuraklah doni enda ngidah uga ketedehen ate anak-anakndu. Enda me jadi sada kesaksin, jadi sada sejarah perdalanen kiniteken doni. Maka anak-anak Tuhan labo banci iolangi kai pe guna ersembah, sebab i ja pulung dua telu kalak i bas Tuhan, i je Tuhan reh, ras tek kami i tengah jabu kami, Tuhan Kam hadir. Bapa, ertoto kami tetap man bangsa negara kami, pemimpin kami. Bereken semangat gegeh si mbaru, tep-tep wari Kesah Tuhan mpelimbarui ia, mereken kepentaren man bana. Bage pe man isi doni enda, kerina kami tinepandu, berendu hikmat kepentaren. Ngasup kami makeken wari-wari enda alu pentar, ngasup kami makekenca alu mehuli, sebab tek kami seh me paksana Tuhan. Kai si iarapken kami, kai si ipindoken kami, e me si jadi ketedehen kami. Maka mentas me kerina perbeben e, ras reh me si mehuli e. Janah i bas nimai wari e pe tetap kami ermeriah ukur, sebab Tuhan si engkawali kami. Tuhan, ertoto kami man anak-anakndu pe si paksana irawat i rumah sakit, bage pe i rumah, bage pe kerina tim medis si tetap ndahiken dahinna, aparat keamanan kami, ras kerina kami si terlibat i bas dahin-dahin sosial. Tuhan si mpegegehi, si mpelimbaru ia, Tuhan si masu-masu ia, kami si menopangsa arah pertoton. Alu bage kerina kami nggejapken uga kami harus nggeluh, saling mendukung, sikeleng-kelengen. Gia la terbelasken, gia la sidahen, gia la sietehen Tuhan, tapi arah pertoton ituduhken kami keleng ate kami. Bagem Bapa si ni Surga, minggu enda pe iendesken kami geluh kami man bandu. Tuhan si masu-masu, tambah wari igejap kami kuasa Tuhan erdahin, ras tambah kemulianNdu, ncidahken diriNdu bas doni enda, ras idah Tuhan, uga kuasaNdu erdahin, ras e me jadi kesaksin kami. Seh me paksana iujungi kami kebaktin enda, Tuhan si masu-masu, terpujilah gelarNdu arah kebaktin kami. I bas gelar Yesus Kristus si mada gereja, reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuhta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan, Tuhan kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuh man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab ialokenndu kap kai si ipindondu man baNa arah pertotonndu. Si pepaguhi perpadanenta enda arah ende-enden pujinta. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta. Mari dage ras kita ertoto, melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton, Dibata ndengkehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu.